I am a perfectionist. Apa ada di antara Bapak Ibu yang perfectionist juga? A lot of people love that term. They think it means, wow, I have such high standards. Wow, I put a lot of effort into my work. Wow, everything that I do has to be above average. But you know what? I think that's all just a bunch of lies. I hate perfectionism. I really do. But why? That is what we will be discussing today. More specifically, perfectionism in the world of public speaking. If you have been following my dad for a while, then you might know that I have been a guest in his seminars for a few times. And so far, my title has been Introvert Who Loves Public Speaking. But today, I want to change it up a little bit. I want to add to that title. Today, I am introvert with severe perfectionism who has an extreme love-hate relationship with public speaking. I associate a lot with those two terms, introvert and perfectionist. Honestly, I don't have a problem with being an introvert. In fact, I love being an introvert. That's just my personality. That's something that I cannot choose to change. A lot of introverts get a bad reputation for being too quiet, shy, closed off, and timid. So obviously, they can't be good at public speaking. It's hard for them to talk in a group of over 3 people. Imagine a room full of strangers. But, ladies and gentlemen, that is extremely false. In fact, a lot of people in history who are very, very successful are actually introverts, and they're very good at public speaking. Contohnya ada Barack Obama yang kemarin Pak Suprato ada bahas. Kalau Barack Obama itu bikin pidato, itu selalu menggunakan three statement, dan dia juga kalau ngomong itu selalu berwibawa. Dan ada juga Nelson Mandela, Mahatma Gandhi, bahkan Warren Buffett yang ada di video klip yang pertama itu, yang dia bilang bahwa public speaking is a very useful skill, dia juga seorang introvert. Ya. So don't let anyone bring you down for being an introvert. Everyone, no matter what their personality type is, can be good and comfortable with public speaking. Tapi memang perbedaan yang paling signifikan dari orang yang kepribadian ekstrovert dan kepribadian introvert, kalau kepribadian ekstrovert itu mereka cenderung kurang sensitif sama adrenalin dibanding dengan kepribadian introvert. Nah, jadi if you put an extrovert in like a social situation where there's many people, seorang extrovert itu lebih gampang untuk tidak canggung, tidak gugup, tidak cemas. Nah, tapi kalau orang introvert memang lebih gampang untuk awkward dan like anxious. Jadi kalau masalah keberanian, memang orang extrovert menang ya, mereka cenderung lebih berani. Tapi I have very good news for those of you who are introverts and who want to be good at public speaking. Listen, public speaking isn't a contest about who is the most brave out of them all. Public speaking is a skill that can be learned and can be mastered with a lot of time and practice. Public speaking itu bukan sebuah ajang atau kontes tentang siapa yang paling berani. Tapi public speaking itu sebuah skill yang bisa diasah dan bisa ditingkatkan dengan banyak waktu dan upaya. Jadi you also can learn public speaking from YouTube now, online. You can just Google it, search for tips for how to build confidence during public speaking, how to not be nervous when you're public speaking, and just how to be better at it in general. Now you can learn anything online now. Or kalau misalnya Anda mau materi yang lebih lengkap, Anda juga bisa ikut workshop atau online training seperti yang di-host oleh Networking Guru pada malam hari ini. So, those of you introverts who are watching, you guys are in a good place, and good luck to all of you. Jadi itu untuk kepribadian introvert. Nah, sekarang untuk sikap perfeksionis. Banyak yang pikir ini sikap yang bagus, tapi sebenarnya ini ada jeratnya. Sebenarnya perfeksionis itu akarnya apa sih? People become perfectionists because they are intensely afraid of failure. Mereka sangat takut untuk gagal, dan ketakutan ini tercerminkan dalam 3 sikap seperti ini. Yang pertama itu mereka takut untuk memulai. Yang kedua, mereka tidak suka dengan proses belajar. Dan yang ketiga, mereka sangat kritis terhadap diri sendiri. Itu yang akan saya bahas sekarang. Jadi yang pertama, orang perfeksionis itu saking takutnya untuk gagal, mereka bahkan nggak mau memulai. A huge factor on why that is because perfectionists itu nggak suka outcome yang nggak certain. They like the familiar. Mereka takut outcome yang mereka nggak bisa control.
karena mereka takut, jadi mereka nggak mau mulai duluan. Mereka nggak mau coba sama sekali. Nah, tapi kalau misalnya mereka nggak mau coba, bagaimana mereka bisa berhasil? There's a quote that says, "Perfectionism is the enemy of creation." Orang yang perfeksionis itu sulit untuk menciptakan suatu hal yang baru karena mereka sangat takut untuk gagal. Also, a lot of people don't start public speaking because they're afraid that the things that they say aren't worthy enough. Mereka berpikir bahwa apa yang mereka sampaikan itu nggak bermanfaat untuk orang lain, jadi ngapain mereka coba gitu. That's the very wrong mentality to have. Setiap orang punya kata-kata yang bisa mereka kontribusikan. Setiap orang punya cerita mereka masing-masing. Dan setiap orang itu punya perspektif yang unik terhadap topik yang sama. Apalagi di bisnis MLM, di mana cerita itu sangat important ya, cerita dan testimoni. Seperti yang materi kemarin Pak Suprato ada sebutkan bahwa fact only tell, but story sell. Nah, jadi don't underestimate the power of your own story. Don't deprive the world of what you can give to it. Nah, sekarang kita bahas yang nomor 2, yaitu orang perfeksionis tidak suka dengan proses belajar. Now, I am very guilty of this trait. Everyone around me knows that aku tuh orangnya gampang frustrasi dan gampang stres. Pak Suprato pernah singgung hal ini di seminar dia yang lalu. Dia pernah bahas bahwa anak saya itu Gen Z, dan Gen Z itu orangnya mentalnya lemah dan mereka gampang untuk stres dan frustrasi. In my defense, in my humble opinion, saya seperti itu karena sikap perfeksionis saya. Jadi kalau misalnya aku belajar satu hal yang baru, sebuah skill yang baru, aku tuh orangnya gregetan banget, pokoknya harus mesti langsung bisa. Kalau misalnya nggak langsung bisa, aku tuh langsung ngecap diri sendiri sebagai nggak talented or nggak skillful in that particular subject. Padahal, like every skill in life, harus menjalani namanya proses belajar. There are things in life yang nggak sekali dua kali coba itu langsung bisa. I feel like that's how some perfectionists can feel in public speaking as well. Mungkin mereka coba public speaking sekali, dua kali, dan mereka merasa bahwa mereka kurang bagus ngomongnya. Jadi mereka nggak mau public speaking lagi. Nah, padahal, again, I cannot stress this enough, public speaking is a skill. And with every skill in life, you need a lot of time and a lot of effort in order to be good at it.